Zaj no yog neej neeg mas zoo li yav thaum ub peb nyob rau teb chaws Nplog na, peb nyob Nplog teb, peb nyob Xa Nyab Npus Lis, kuv niam thiab cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm peb yuav noj peb caug, yuav noj peb caug lub ib hlis ntuj yuav noj peb caug, mas cov laus na, cov laus mas lawv npaj tsoos tsho, npaj nim no, nej cov hluas nim no mas xyov nej puas paub, nej kawm ntaub kawm ntawv thiab, ib txhia mus nyob rau Amelikas, ib txhia mus nyob rau nim no Fab Kis, ib txhia mus nyob rau Yelemas ces xyov nej puas paub cov zoo li no lawm. Mas thaum peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv mas lawv txog ib lub peb caug mas lawv npaj yuav tua npua tsiab noj, lawv uas nim no yuav tuav ncuav, tuav ncuav liab, tuav ncuav dawb, mas zoo li no. Mas lawv hmo lawv lwm qaib ntawd tag mas pw os, mas pw txog thaum tag kis sawv ntxov na, tag kis sawv ntxov mas peb nyob toj siab mas muaj muaj dev mub na, muaj dev mub na, xyov nej cov hluas nim no nej puas tau paub lawv tuav dev mub. Thaud mas muaj ib zaj lus yog ib zaj lus Suav na, mas lawv tuav dev mub mas xyoo twg lawv tias muaj muaj dev mub xyoo no ntshe yuav tuav dev mub mas cov niam ntxawm txiv ntxawm cov laus zej laus zos phuv yaim npaj los yog kam mab kam lawv tias o xyoo no peb yuav tuav dev mub no mas hmo ntawd lwm qaib tas mas tag kis mas hmo ntawd lawv cov niam ntxawm txiv ntxawm los yog cov yawg lawv tsis pw li, lawv cov muaj yeeb haus ces lawv tawm teeb haus ib hmos yeeb zov hmo yuav kaj ntug. Ces lawv thaum uas 4 moos yuav txog 5 moos ntawd ces muaj ib tug txiv dab mas tus ntawd mas nws paub lus Suav thiab tus ntawd mas yog cov laus na. Ces yaum cov hluas, cov tub hluas tsis tau muaj poj niam kuj yog, cov twb muaj poj niam lawm kuj yog, ib ob tug me nyuam ces ib leeg ib rab pas na, ib leeg ib rab pas ntev li ib dag. Mas tus pas ntawd mas lawv muab txhij tus tus zoo nkaus li tus hmuv tawv keem ntag. Ces tus txiv dab ntawd mas sawv daws koom mus rau tom nws tsev os, mas mus txhij rau tod mas tuav tod los mus mas tuav tod mas xya yim leej li, 10 leej li. Mas sawv daws nyob thaum uas lawv tuav tod tag mas lawv tuaj nkag kiag tus lub tsev mas lawv hais ib lo lus Suav hais tias, Tswb cuab, ngub txaiv ngub puas txaiv a? No mas lawv tias, O, ngub txaiv a. No ces thaum ntawd mas yim neeg ntawd mas hmo ntawd lawv twb vas pheem tias lawv tuav dev mub no mas lawv twb qhov rooj tag los qheb, qhov rooj txuas los qheb na. Ces lawv tawm plaws qhov rooj txuas ces ib leeg ib rab pas no, rab pas ntawd mas txhij tus tuav, mas tuav qab txag qab txees mas tswm tig tig toog toog, mas xya yim leej 10 leej mas ib lwm dhau plaws, ib lwm dhau plaws mas tuav kiag rau tej qab txag qab txees mus rau tej ncej cub ncej txos qab cub, qaum cub mus rau tim tej kaum vaj kaum tsev rau tej qab txag, ces nrov vij vooj dhau plaws nram qab tsib taug ces sawv daws tawm tas dua nrad thiab. Mas cov hluas nim no xyov lawv puas tau pom thiab xyov lawv puas tau paub no zoo li no. Mas yav neej yav laus thaud mas yog kev cai mas coj mus li no. Mas ho mus tuav lwm tsev mas lub zos no mas muaj pes tsawg peb plaub caug yim kuj tuav kom thoob li lauj. Mas lawv tias xyoo no yog dev mub coob coob ces tuav dev mub, ces tuav li ntawd ces tsis muaj dev mub tom lawm no na, ces tuav dev mub. Ces npaj no tuav dev mub tag li ntawd lauj ces nim no lawv cov laus ho ua neeb txo qhua ces lawv kuj ua mos caum na. Lawv ua mos caum mas lawv ib txhia mas lawv tias lawv ua mos caum mas, ua mos caum mas cov hluas nim no lawv tsis paub tias ua mos caum no yog dab tsi. Ua mos caum no mas cov laus uas cov neeb txoog na, cov uas lawv ua neeb uas neeb txwv koob tshoj na, uas neeb txwv koob tshoj tiag tiag os, tsis yog neeb kawm na, tsis yog neeb kawm neeb ua dog dig, neeb txwv koob tshoj mas lawv thaj loj. Mas cov ib tug txiv neeb mas hmo ntawd lawv yuav ua neeb txo qhua mas lawv tias, Ua, yuav ua mos caum na, hmo no mas yuav ua mos caum no. Npaj ib co tub hluas, hluas nkauj hluas nraug na, thiab tej uas hluas zog uas twb muaj poj niam twb muaj txiv lawm los yog cov hluas zog uas nim no hnub nyoog pas mas li 20 xyoo mus rau 30 rov los na, ces tuaj rau yim uas nim no tus txiv neeb ntawd na ces lawv ua neeb thaum ua neeb tag nrho, lawv ua neeb txo qhua tag nrho ces lawv noj mov tag nrho lawv ntsaig kiag tsum ces lawv ua kiag, lawv xyab kiag ib thaj xyab rau pem thaj, lawv txheev kiag qhua tag nrho na. Ces cov hluas uas nim no cov muaj muaj zog na, cov ntawd ces nyob pem lub thaj neeb, ho muaj ob yawg peb yawg mas nyob rov nram no, cov mas sawv daws tuaj saib, sawv daws dhia mos caum mas cov laus mas nyob hauv tsev, cov hluas mas ntse saum tej nthab los sis puas xauj qhov tsev saib. Cov tub hluas thiab cov uas nim no ib nrab neeg uas muaj zog, lawv ua neeb thiab muaj dab neeb. Thaum ntawd tus txiv neeb ntawd mas lawv txheev kiag qhua tag nrho, ces lawv hlawv kiag ib thaj xyab pem na. Ces npab no tias, coj yawg no thiab yawg no na, ho coj los dhia saib. Tej zaum yus mus ua hluas nraug txog ntawm lawv tej zos kuj tib yam, txog tej lub tej yim Hmoob uas tej lub zos uas yus tsis yog yus kwv tij li mus ua hluas nraug xwb na, ces lawv pom dheev yus ces lawv cia li txhom yus na. Tsuas tsuas yawm hluas no tuaj ua hluas nraug no tsuas tsuas muab txhom coj mus ua mov caum no ces lawv muab yus zij rau hauv, zij rau hauv tsev ces thaum ntawd koj tawv tsis dhau ncaj qha mus rau hauv tsev ces lawv cev loo tes muab kiag ib tug xyab saum thaj na, coj los tso plhuav kom yus tuav na. Thaum ntawd yus nqa hauv tsom mas muab hauv tsom, lawv muaj ib co lawv muab yus hauv tsom muab kiag cia lawm. Ces lawv txhib nrua mas, nrua mas tsis yog ib lub os, peb lub mus rau ob lub mas zaum tsis muaj kiag thiab ob lub. Lawv txhib nrua mas ntuj, koj tshee tsis tshee mas tshee nyob tsis tau ces dhia lauj. Ces dhia ces ib txhia mas lawv dhia mas lawv dhia tus tus na, lawv dhia ntseg ntseg, mas cov lawv dhia ntseg ntseg lauj no ces lawv maj mam thaiv xwb. Ho ib txhia mas tso plhuav xyab mas dhia mas tsaus laum ob ceg xwb lauj mas nkag tim tej qab cub qaum txos huv tib si lauj. Ces tus ntawd ces tsuag tsuag cov yawg no mas lawv muaj ib tug mus tsawv nkaus duav nqia mas yog cov muaj zog tsawv nkaus mas nrog nws sib pus mas muab nws txhom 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 dhia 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 ib ntsis mas nws zog ntau mas lawv mam muab tswm. Lawv mam muab tswm mas lawv muab nqa mas tsis pub ko taw poob pem teb na, peb yawg plaub yawg muab nqa. Ces yog hais tias nws tseem pheej tshee lauj no ces lawv hlawv kiag xyab coj los ncwm. Hlawv xyab coj los ncwm tas lauj no ces nim no ib pliag ces nws tsis tshee lauj. Ces zoo li no, ces ib txhia poj niam kuj dhia tib yam thiab, poj niam mas poj niam dhia tus tus. Poj niam ces thaum ntawd ces lawv tso ib co nyab nyob rau pem lub thaj neeb thaiv. Ces thaum cov hluas nkauj thiab yog lawv poj niam dhia ces thaum ntawd cov nyab ntawd tswm. Dhia mus txog pem lawv tsis pub dhia, lawv saib dhia zog ntau ces lawv cia li muab nqa hlo xwb ces cia li lawm. Nws tsis tshee, nws tshee tshee thiab dhia. Tiam sis ib txhia cov uas txawj neeb na, mas dhia lawm mas dhia siab tsis siab mas dhia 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 thaum lawv coj los tswm mas tswm npaum li cas tsis tau li tswm li cas dhia tswm li cas dhia mas kam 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 tej zaum sa tas tas nrho tib si thiab no. Ces muaj ib zaug na, peb ib niag txiv ntxawm, peb ib niag txiv ntxawm mas nim no tseem nyob, txiv ntxawm hu, lub npe mas hu Hauj no na. Ces muaj ib zaug ces tus txiv ntxawm ntawd mas nws dhia mas nws, lawv hais tias mos caum tsis yog tuaj hauv tuaj, mos caum tuaj saum taub hau tuaj na. Nws tshee mas muab xyab ua lias cia mas tsaus laum xwb mas, ncaj poj niam ob ceg kuj nkag, hauv poj niam ob ceg ncaj txiv neeb ob ceg kuj nkag ces mus nkag, cov poj niam tuaj saib ua mos caum ces tsis hnav ris lauj, hnav tiab ces nkag rau lawv tej tiab thiab lauj. Ces xa ua lawv tej tiab hle tas thiab ces muaj ib zaug ces nws ua, ces mus tsaus laum ces lawv tias ib txhia poj niam thaiv no ces ib co poj niam nyob pem thaj neeb ib txhia nyob nram no ces ib co txiv neej thiab ces dhia tsaus laum mus rau pem thaj neeb ces lawv, ob, tsam ib ntsis ho tsaus laum ob ceg lawv maim ces yawg laum xya mus teb tus ncej thaj ces ob yauj, yawg nim no kaum ncauj ces ua nws ntshav si lawm ces yawg tsis yuav neeg tswm ces yawg tus kiag tam sim ntawd yawg tawm plaws dhia nraum zoov ces yawg ces no ntshav liab vog qhov ncauj tawg tas ho qhov ncauj tu tas dhia nraum zoov. Ces zoo li no, cov no mas cov lawv tias mos caum tuaj saum taub hau tuaj no, ces yog zoo li no. Mas lub sij hawm txog 30 cov laus mas npaj li no. Xav maim no nej cov hluas tsis paub lauj, nej tsis paub, nej tsis hnov, tsis tau hnov, nej tsis paub ces nej yuav tsum mloog li no ces cov no mas yog txheej thaum kuv niam thiab kuv pog kuv yawg lawv mas ib lub xyoo no mas txog 30 mas lawv yuav tsum tuav dev mub, lawv yuav tsum ua mos caum, mas lawv yuav tsum zoo li no no na, zoo li no mas ua mos caum tuav dev mub, thiab txog 30 mas lawv kuj ua kev lom zem txhua yam zoo saib. Tsis zoo li xav maim no tsis muaj loos las voos tej ntawd, nab loob tej thaum ntawd mas hais kwv txhiaj xwb. Mas Lub sij hawm txog 30 tuav ncuav kuj tib yam, tuav ncuav mas ib txhia mas muaj ntsis plhom moj thiab khib dwb thiab. Muaj ib zaug ib yawg tuav ces, ib yawg tuav ncuav na ces rab dauj no ces tsis nco saib thiab lauj, rab dauj ntawd ces muaj zog, ib niag txiv ntxawm nws muaj zog ces tuaj sab tod, yawg ntawd los tuaj sab tom no ces tuav ces tsis ua zoo saib ces rab dauj, ob peb daug rab dauj hle ces mus xa tej yawg tod kav hlaub, xa ua nws to ntau tshaj plaws li, yuav luag dam tiag tiag. Ces koj yuav siv zog luaj, tsis siv zog thiab mas mam tiam sis mas rab dauj nej ua tsis khov ne, xa dauj hle raug yawg tod ko taw tawg tas. Ces zoo li no thiab no na. Koj mas ua li ko mas tsis tau 30 noj lauj. Xyov li tiag, cia li zoo li no lam thab li no thiab lauj. Khuv xim tsis tau 30 noj, to me me ces tsis tau nqaij qaib noj lauj, noj nqaij qaib tsam ntsis ho cawm ceg thiab lauj. Ces lawv caiv tsis pub noj nqaij qaib thiab, txog 30 twb yuav tua nqaij qaib, tua qaib noj los tseem tsis tau nqaij qaib noj thiab, tsam ntsis ho cawm ceg thiab no. Zoo no ces thaum noj 30 lawm ces txua tub lub ntaus. Txua tub lub ntaus muaj ib zaug ces kuv ntaus tub lub na. Tej zaum lub tham li no ces tus tib neeg ntawd nws kuj tsis tau tuag thiab, nws tseem nyob, tej zaum nws yuav paub zoo. Ces peb ib co me nyuam tub hluas peb ntaus tub lub ces kuv hais tias, nej cov uas ntaus tub lub mas nyob rov sab laug xwb os, nyob rov sab laug txhob nyob sab xis na. Tsis ua cas li. Ces thaum ntawd kuv ntaus ces lawv tias, koj tus nyiag ntsia npaum li ko ces ntaus tsis ua cas li. Kuv tias, txav deb deb na, hlua kuv txoj hlua no los tsis yog hlua zoo thiab tsis khov. Ces kuv ntaus thawj ob teg kuj tsis ua cas, tes tom qab ces nws txav ze ze ces kuv txoj hlua tu nrho ntawm tus pas ces ncaj qha mus nrov nphooj yawg nraub qaum ces yawg tsa hlo ntawd li lawm. Yawg vau hlo ntawd ces yawg ntsuj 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 ces cov laus nyob ntawd lawv muab nqa hlo coj los nchos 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 ib pliag ces thaub mam quaj nto ces thaum ntawd mas hnub nyoog pas mas li tseem 17 18 xyoo ntawd ntag lawm. Ces nim no nchos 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 ib ntsis ces yawg ntsej muag dub tas li os, daj tas ib ntsis ces ntsej muag tshiab zus tshiab zus ces ub ntshai tsam yawg tuag kawg li. Mas peb nyob lub zos nyob Nplog teb na, nyob rau uas nim no Xais Nyab Npus Lis, thaum peb ntaus tub lub ces ub thab plaub lauj. Mas thaum ntawd los txog mas hais rau kuv niam tias, ub niam lauj, thab plaub ua cas peb mus ntaus tub lub lawv tsis txav deb, kuv txoj hlua tu kiag ntawm tus pas ces teb nws nraub qaum ces yawg tsa hlo ntawd xav ntshe yawg tuag no uas yawg kuj rov qab txheev thiab. Tsis ua zoo tsam tau thaj nqe taub hau. Lawv cov laus tias, tshav noj tshav haus lawm mas txav deb os, tsis txav deb mas ntsis mas nej ntoo phuam paj. Qhov tsam ntoo phuam paj ces ya tuaj mus ntsib taub hau ces thiab ua tsam lawv tias tsam ntsis ho ntoo phuam neeb no ces thaum no ces yog ya tuaj ntsib taub hau ces taub hau ntshav liab vog ces lawv tias ntoo phuam paj no ces yog li no na. Ces lub uas sij hawm noj 30, ces zaj uas noj 30 peb nyob rau peb teb chaws ob pog peb yawg mas yog zoo li no. Xais mais no tsis ua li no, xais mais no ces tsuas yog tias es ua ngas thiab mus saib noj khoom mus yuav khoom ua si li no xwb na, xais mais no tsis zoo li yav thaud lawm. Ces zaj no yog zaj uas nim no piav txog peb lub neej uas nim no dhau los nyob rau teb chaws Los Tsuas xyoo 1973, 74, 75 ntawd no xwb na. Ces tas li no peb mam sib ntsib dua lwm zaj na cov phooj ywg.